Oke, teman-teman, bisa lanjut tes unit ketiga ya. Unitnya Bapak Rikin bersama Aji Dewa. Ini situasi angin kencang sekali teman-teman. Super kencang. Ini saya di kabupaten lain ya, Kabupaten Tabanan sama Pak Dewa. Saya nyari satu senapan itu poin 5 lah gitu. Jadi jarak jauh, jarak sedang, jarak dekat. Gitu. Gitu teman-teman. Selamat menyimak unitnya Bapak Rikin. Ini tes unit ketiga. Tadi yang pertama unitnya Gusti Surya sudah, kemudian unitnya Bapak Cokyar sudah juga sama-sama GTX. Ini GTX juga yang ketiga. Ini milik Bapak Rikin ya. Oke, selamat menyimak. Terima kasih. Woi, langsung tidur teman-teman. 82 meter. Ini Bapak Rikin. Telak ya, tembolok ya. Ya Bapak Rikin ya. Tuh, Bapak. Di sana tadi yang masuk ya. Ya. Enak sekali teman-teman. BST 14 Grain Polymac A12L ya. Sangat mantap. Kau ini mayang ini. Oh. Diuli kangin asal tekannya. Angin kencang sekali teman-teman. 78 meter. Unitnya Bapak Rikin ya. Anginnya luar biasa teman-teman. Waduh, pusing ini, pusing. Angin kencang, tapi syukur juga poin ya. Angin sangat kencang teman-teman. Kita lihat dulu ya. Nah, pohonnya itu ini ya. Ya benar. Ini dah. Ada dahan di sana ya. Itu ya. Angin kencang sekali teman-teman. Angin. Wih, 114 meter. Tumbang teman-teman. Unitnya Bapak Rikin ya. Wih, sangat mantap teman-teman. Wih, mantap sekali. Ya Bapak Rikin. Kita ukur ya. Ini. Itu teman-teman. Ya, dia gingkap kan di pohon itu teman-teman. Di tahan sebelah. Nah, di depannya ini ada pohon
kelapa ya, tidak bisa ngukur gitu kan. Jadi kita ukur ini pohon ini kurang lebih sama dia 117 114 itu teman-teman. Nah, di sana dia hinggap di sebelah pohon kelapa ini itu teman-teman. Nah. Oke, mantap ya Bapak Rikin. Jadi angin ini. Langsung di tempat. Kulitnya Bapak Rikin ya, sangat mantap. Tuh ya. Iya. 64 meter teman-teman, 65 meter. Sangat telak, langsung di tempat. Ini sambil cabuti ya. Nih hajinya yang cabut-cabutin teman-teman. Biar bersih. Enak sekali teman-teman. Tuh, nanya Bapak Rikin ketemu. Pak Dewa yang ngambil jarak 85-an sama jarak 77. Nah, 2. Angin kencang. Sangat mantap. Posisi saya masih nyanggong ini. Semua ajiknya. Mantap teman-teman. Mantap. Bapak Rikin. Hidup nih, Bu. Kamera, Bu. Hidup. Hop. Wah. 98 meter. Teman-teman. Unitnya Bapak Rikin. Sangat mantap ya. Woi. Telak. Sangat mantap. Mantap pada ini. Wih. Keren. Ini saya pakai Vector Paragon ya. Tele lomba saya nih tak pakai nih unitnya Bapak Rikin. Sangat mantap teman-teman. Ini ya unitnya Bapak Rikin. Ilungan. Liatin dia kan. Lupa dekah atin. Mana tadi itu ya? Pohon, wah itu dia. Di sana, nah itu ada pohon, nah itu ya. Ya itu ya. Pohon itu ya. Pohon kering itu, apa dahan yang tidak isi gitu. Mantap sekali unitnya Pak Rikin. Jamin ini main long range, garansi dari saya. Ini saya pakai tele Paragon ya, Vector Paragon ya, tele saya.
Angin ke Jawa. Mantap punai teman-teman. Punai. Unitnya Bapak Rikin. Top. Mantap sekali, langsung telak. Nah, itu ya, punai 77 meter teman-teman di pohon itu. Iya, iya di sana. Iya. Woi. Unitnya Bapak Rikin telak punai. Ini ya, Pak Dewo mau barusan ngambil ya, 98 meter. Unitnya Bapak Rikin, ini Harry Jagger gimana nih? Bang? 5 poin. 5 poin dia. Kalau saya 3 senapan 15 poin ya. Jadi satu senapan saya carikan 5 ya. Jarak jauh, jarak sedang, jarak dekat mungkin apa ya? Nggak ada ini. Jarak terdekat saya 65 gitu loh. Tadi unitnya siapa ya? Lupa saya. Cokyar kali ya. Ataukah unitnya Gusti Surya. Seperti itu. Gitu teman-teman. Bersama Pak Dewo, ini Pak Tani. Saya numpang di sini ada Pak Tani. Terima kasih banyak pondoknya buat saya istirahat di sini sambil makan, nembak, minum gitu teman-teman. Pak Dewo terima kasih selalu mengantarkan saya. Niki Haji Surya juga sudah mengantarkan saya, sekalian tes unitnya beliau ya, disaksikan beliau langsung. Ini saya tes unit GTX 3 ke sini gitu. Bang Rikin. Oke ya, terima kasih sudah menyimak video saya bersama tim Harry Jagger ini. Selamat sore, salam dari Bali. Terima kasih. Ini teman-teman, punai yang tadi ya, 77 meter. Punai, woi, tumben saya nembak punai nih di Bali teman-teman. Biasanya tekukur aja. Bonus punai, woi, wih, telak sekali teman-teman, hancur lebur lambung ya. Hei, mantap sekali unitnya Pak Rikin tadi di pohon itu. Punai Pohon itu tuh ada. gendong tekukur. Setuju. Hep. Wah, 106 meter teman-teman. Wih, unitnya Bapak Rikin sangat telak ya. Wih, headshot itu teman-teman. Ya, 106, 107 teman-teman. Unitnya Bapak Rikin. Pohon. Itu dia. Oh, itu dia. Terus. Oh, itu dia.
Iya dia 106 ya. Wih, sangat mantap teman-teman. Top. Ini Hari Jagar baru datang ini. Nggak tahu dapat apa belum deh. Wih, mantap. Teman-teman, ini gelang sepatu gelang. Heri bawa unit 2, saya bawa unit 3. Saya bawa tabung 1. Pak Dewo bawa tabung. Saya bawa jengol 2. Ini saya pulang ya dari Kabupaten Tabanan ini. Menuju Singaraja sekarang. Kabupaten Buleleng. Kabupaten Buleleng. 1,5 jam sampai 2 jam perjalanan. Semoga lancar ya dalam perjalanan. Gitu teman-teman, terima kasih sudah menyimak. Kami dari tim Jagar mengucapkan selamat sore, salam dari Bali. Terima kasih. Sejauh mata memandang, hamparan sawah kering, Kabupaten Tabanan, Bali. Jauh. 5 tuh.